Эфирта Чӑваш Ен кӑларма малалла тӑсатпӑр. Республикӑри автомобилистсен пӗрлешӗвӗ тӗп хулари заправкӑсем тӑрӑх черетлӗ рейда тухрӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнче бензин пахалӑхне тӗрӗсленӗччӗ, хальхинче вӗсем топливӑна мӗн чухлӗ ярса панине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Рейда ахальтен мар пуҫарнӑ. Заправкӑсенче бензина туяннинчен, сахалрах ярса пани ҫинчен автомобилистсен пӗрлешӗвне водительсем пӗрре мар пӗлтернӗ. Ҫавсене шута илсе ҫула тухнӑ та обществӑлла хастарсем. Пӗрремӗш чарӑну Ленинла Комсомол урамӗнчи станцире пулчӗ, анчах та кӑлӑхах. Заправкӑра ӗҫлекенсем бензин калӑпӑшне виҫтермерӗҫ, ҫакна тума ирӗк паракан документ ыйтрӗҫ, ҫитменнине йӗрке хуралҫисене чӗнсе илчӗҫ. Саккун тӑрӑх вара кашни ҫын хӑйне улталанипе улталаманнине тӗрӗслеттерме пултарать. Ҫакна валли станцисенче ятарлӑ савӑтсем пур. Президент бульварӗпе вырнаҫнӑ заправкӑра та кӗтмен хӑнасене хапӑл пулмарӗҫ. Станци ҫум урамӗнче вара тӗрӗслев лӑпкӑ иртрӗ. Ытларах усӑ куракан АИ-94 бензина тимлӗх уйӑрчӗҫ. Кӗрхи вӑхӑтра 10 литр пуҫне 50 миллилитр ҫитменни норма шутланать. Стандарт тӑрӑх вара колонкӑсен топливӑна сивве ӑшша пӑхмасӑр кирлӗ чухлӗ ямалла, палӑртрӗ пӗрлешӳ ертӳҫи Максим Забалуев. Ку станцире вӑл нормӑран 50 миллилитр ытларах та пулчӗ. Тепӗр заправкӑра тӗрӗслеве водительсене явӑҫтарчӗҫ. Вӗсем хӑйсем туяннӑ бензина виҫтерчӗҫ. Эпир ун пеккинех туйма туйман, конечно. Но хушшинчен пулкалать пуль. Кунта халӗ темиҫе ҫул ҫӳреп те ун пек япалах пулман, курман пуль. Эп шутлатӑп, кун пек тӗрӗслевсем кирлӗ. Мӗншӗн? Тӗрӗслесессӗн ҫынсем те шанаҫ. Эп ҫак заправкӑпа кӑмӑллӑ, ярса ҫитереҫҫӗ, хамӑн куҫпа куртӑм. Ну, тӗрӗслесен суймаҫҫӗ пуль, те шутлатӑп. Рейд вӑхӑтӗнче тӑхӑр заправкӑра пулчӗҫ. Бензин ярса ҫитерменнине пӗринче тупса палӑртрӗҫ. Тӗрлӗ ҫитменлӗх тата пулчӗ. Топливо цистерни электропӑраву кайӗнче вырнаҫни, парковкӑпа юнашар газ пички ларни тата ытти те. Автомобилистсен пӗрлешӗвӗ ку фактсем пирки яваплӑ органсене пӗлтерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.